BFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead na. Nabuwak iti motorista nga aglabas iti kalsada nga agturong iti matulapas gapo iti panaggilayab iti dakkel nga uram iti karuotan nga abay iti tangke ti Ilocos Norte Water District. Nagdagos ti nagresponde na iti kamkaming iti Bureau of Protection ket na-contain dati panagwarsi dakkel nga apoy iti karuotan. Iti lawlaw ti tangke iti Induad inusar ti water hose ti duang agbambantay tapos kasakit saan sobrang iti urang niladamon lata iti compound ti tangke ti Ilocos Norte Water District. Nagdagos nga nedep iti apoy apaman ti panagbomba dito yung fire truck iti Pilawag City iti reta Kalito. Naman nga dito ket nagbigla dito aglabas nga motorista gapoto dakkel ti apoy tanaangin iti lugar ken kastameten na bara panjang puna isod ka puna ngaliso pa na kam iti uram iti karuotan iti initial assessment dito kami iti Bureau of Protection amangan lang kada dinagibilang iti upos ti sigarilyo iti nakamat ka lugar kapuda alisto nagkam iti uram aumet ti nakita nga ada iti nagpuro kumano diket amangan tadi kita aglabas ken asin iti kalsada ng Bernard amangan tadi iti nagibilang iti rongrong sigarilyo nga nagkreatan iti uram iti reta nga lugar pasado ang galas 5 hindi malam kalman hindi mapasama iti grass fire iti paset na iti barangay Tanglingaan Pilawag City malagi ko din sa kaldaw na pasama iti grass fire iti barangay 18 barangay 19 kay barangay 16 MC Marunom iti barangay Tanglingaan iti napasama ang grass fire iti syudad iti Lawag. Agora ka Idol Dennis, di ba di kita nga barangay ket no kita barangay ni Apo Kapitan Kentatan Vice Mayor Carlos Marinas dito nga area saan ka di? Dito na uram dito nga paset iset nagrugyanan na iti asidag ka dito Carnival, di ba? Well, barangay 16, 17, 18 di nga area ito ba? Oh, yan. O ti barangay na, dito 16. Tataan dito yung area dito yung asidag ti Ilocos Norte Water District, di ba? Dapat balay dadta? Talingaan natin kung di lapas iti Yanda. Talingaan nga area. Okay. Tiamok no da kami dito rumor nga bakamot kidi nga mapulpolitika dito wino ada dito mangiranta. Tapno gapod aganan action man dito busy mayor tayo. Guram da tapno dito ano na ganan dito i-challenge day so nang mapan nga bisi-bisi danom Idol Dennis nagets mo di kay kusawen. Alahang nga tamat siguro Idol Bernard nga mayroon tadag ito talaga nga tadag ito pasama ko uram sinot makaibaga nga saan nga nairan sinot makaibaga kat awa mo pa investigasyon ti arson investigation ka dito awa met di ba ada kad resultanan awan pa ti mandariman ti investigasyon iti pulisya alam narigan ko tapabasulan do iti nagresponde isot ng uram Idol Bernard tiket ko masawen challenge da digitoy di ba ti kanayon nga mang anak ka dito itata ang gundaway ket digitoy fireman tayo okay pakiramanan nga dito agres responde dito syudad Tilawag ni Apo Carlos Marinas wen ko nam Ekat i-challenge na iso ng puurda nga taa. Dito kat spekulasyon ko lang. Puuran da, tapno ag-responde, di kita fire truck, pairamanan ka dito fire truck ni Vice Mayor. Kasay. Alam mo tayo nga hanla nga uram, no di in times of calamities, at dalat tamin to kayo Bernard. Alat partikular nga uram, pati nakat uram nga ro, dito mapagsaritaan, dito uram tata nga agdama. Gapot tayo sudat at fire truck na. Ma-challenge da. Statement da. Dati statement da sang pabasolon da isot ng uram man nukwa ay lubar. Nukwa. Nukwa mo politika. Haan nga tamet ay lubar. Apay may bagam. Adati naganan adati resulta ti arson investigation may panggap ka dito yun Idol Dennis.
Awan pa ay duberang atapan da nga opos sigarilyo iti Nagkarong opos si sigarilyo. kaso iti barangay Talingan duber at highway ngamin datoy narugan iti uram ket makita met iti nagangon nga roroot iti kalsada ket basit lang nga seged DJ ket agkayam kam tanaangin ay duber dat. Iso nga rod baka i-challenge da isuda nga digito fire responders iti ma-challenge hanga dito isudat aguram ma-challenge da isudat ti kapota galisto nga agresponda dito padasin tayo man nga puuran dito nakadutruot dito yun tauri kat alis sumot nga agresponda dito coming ti BFP pakiramanan dati bombero nga kukuha ti Apo Vice Mayor Carlos Marinas Tilawag City kasjay. Wala, tibit man lawan do maket man-mano dili politiko nga agresponde no dumteng ti kalamidad tano during calamities ket awan damet aglemenda per dos Veros Edo Bernard iso nga rod nga i-challenge da. Oo. Baka adamang challenge kadakwada tapno agrespondeda, di ba? At awan mo't makaibaga nga anatrason na ti arson ka dito kat madarimaan ti arson investigation. Iso nga digito nga aspect na ganan nga kapanunutan baka kasi ti anada ta uri kat alisuda mo agresponde kat mayat latang puro ti dito iso pa nga madalusan dito nga area, di ba kasay? Nga ti mangiranta irantada nga ikasay ta uri kat adamot agresponde nga BFP kendet at fire truck ti Vice Mayor kasay. Alam makita met alubara no challenge iti motibo ket makita met talaga nga accepted dahito nga challenge ta ano dalata kadagito nga senaryo do iti mabasamak nga uram wenno kalamidad Idol Bernard. So masapol ti pinagananad baka di pa nang challenge ket matungpa dagiti po siya dalas haan nga mabalindi jay nga ro di ti dapat nga maimbestigar nga naimbag no anat rason ka deto tapno maamuan no sino tinang uram kadigito nga areas Idol Dennis so nga i-challenge ti BFP correct yan maalamon ma-challenge na tatan maipanggap iti arson investigation ma-challenge na pay kadeti availability da in terms of fire or grass fire here in Ilocos Norte not just only in Lawag yun nakuha mo na rin sa wakas at not just by the political ma-challenge data issue that lumaminsan Idol Bernard at tiyatar na duma siyempre no kalidaan ket lumamin mauram ang tumot na lang to ta pagparaban ti dingwen dagiti na duma Idol Bernard. So di mga tatang cases ka na mamunti kan labes aday tagiran tang aguran tutun bumaro di jay root okay tutun pagparaban iti dingwen dagitay agi wayway iti dito nga area ket puro grass right naasta ko namon nga adati dingwen nga mapandita it's either baka kalding kaday som aminen during the fire incident ada nakitam ba nga nauram nga baka kalding wenno nuwang wenno anyaman nga taraken tayo ditangay areas di kitoy na uram nga areas Idol Dennis ada ba na i-report awan because get na niya sa end dakil ti posibilidad na nga nairanta dito na dakamat nga uram diba kasi digito ket pagwarwaran ti digito nakatado ti makin kukwat baka kadakalding makikita mo no kwa di kami dapat digdigos yung takarean Idol Dennis Wala, ado dito nakawayway, dito bulos, yun nga, bakit in the incidents of fire, wala ang mga ito? Correct? Ikantay ti anan, ikakapo ti pagrugrugyanan ti investigasyon ni BFP, Idol Dennis. I-challenge ko may tatandi jay nga pasama. Correct? Iti kaso ti Talingan di Kalman. Awan kalding. Dita Talingaan, adot kalding dita. Correct? Dagiti kwanta kita di Kalman, dagiti rugit iti baka. Baka pa Ngem awan baka. Awan una siguro nakaapon da ini siguro di ba lang. Sana isang ron nga dakal ti challenge na. Awan mo't nga ron na karne norte nga baka. Dita nga nadakamat nga barangay. Ket adot baka ken kalding deta.
Ay, apay nga during the incidents of fire, awan da digitoy nga dingwen ken awan na uram nga nakakatali dita. Dikat kaya't nakasawen, naiyapo nun. Digiti, Naiyapo nun. wan, DJ, idol dance. Ay, maalam deti kaya't ko nga sawenin. Okay? Ang taraymat siguro, nagigwet ako rin ng bulos. Ang taray, dano ka, gabutin dano ka, anana, talida ko nam. Wan, agdulin da. Ang taray di kita moram, Ay, ang taray met di kita ay firefighters na po. Ay, salamat at magets mo na rin. Okay, go ahead, Idol Dennis. But anyway, Ah. kudos ka na kita ay Firefighters tayo, and kaya nakudos ka na kwada. Narigat iti Agresponde. trabaho Oo na. na. Ano dalatang agresponde kaya makita na ito'y kinanat na agresponde iti panawen ti kalamidad. Damag pa lang kin-update tinapasamak na grass fire iti barangay Talingaan. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak Aranet.